Sidade Dili hanesan kapitál nasaun Timor-Leste, hahú dezenvolve an iha era ukun rasik an ne'e, maibé sei hasoru obstákulu no dezafiu sira iha parte urbanizasaun no ordenamentu territoriál, liga ba komunidade iha kapitál Dili, hela iha foho lolon, mota no tasi ninin, besik lagoa no fatin protejidu sira. Kapitál Dili hanesan sentru sidade ba Estadu Demokrátiku Timor-Leste, hasoru problema kompleksu ne'ebé liga ba natureza hanesan inundasaun no erozaun ne'ebé fó impaktu ba komunidade nia moris. Realidade ne'e akontese wainhira udan iha oras barak nia laran. Komunidade ne'ebé konstrui uma ka hela fatin iha foho lolon, mota ninin no lagoa, rai monu taka ema, bee tama no lori sasán ema no animál sira. Inundasaun ne'ebé akontese iha kapitál Dili iha loron 4 fulan Abríl, ho erozaun ne'ebé akontese iha munisípiu, hamosu problema ba komunidade, fó dezvantajen ba Estadu. Problema inundasaun no erozaun akontese iha tempu udan, sai ona problema nasionál ne'ebé fó impaktu boot ba komunidade nia moris. Tuir observasaun sosiedade sivíl, Timor-Leste ukun an iha tinan barak ona, maibé hahú husi primeiru governu to'o oitavu governu, seidauk halo jestaun ne'ebé di'ak ba kapitál Dili, inklui mós ba munisípiu sira, hodi kria problema ba komunidade no fó dezvantajen ba Estadu, no hamosu impaktu sosiál, ekonomia no kulturál ba sidadaun sira. Ita ukun an iha besik 20 anos ona, 19, por 19 anos. Maibé la iha, ha'u seidauk haree, sosiedade sivíl seidauk haree, husi primeiru governu to'o governu ohin loron. Seidauk halo jestaun espasiál, jestaun espasiál ba sidade Dili no mós ho munisípiu seluk. Ida-ne'e bele sai problema ba ita, ba komunidade sira ne'ebé, ba sidadaun sira ne'ebé mak hela iha sidade Dili. No mós bele fó kerugian boot ba ita-nia Estadu. Tanba situasaun dezastres naturais ne'e sei nia impaktu la'ós buat ki'ik ida, maibé impaktu ne'ebé mak be boot loos. Ne'e bele hamosu impaktu sosiál, hamosu impaktu ekonómiku, no mós hamosu impaktu kulturál ba abitante sira, ba sidadaun sira ne'ebé mak be hela iha sidade, liuliu sidade Dili. Ho razaun hirak-ne'e, sosiedade sivíl husu ba governu bele kriativu liután, haree ba asuntu estadu emerjénsia, nune'e ba oin situasaun ne'e labele repete hela de'it. Aleinde ne'e mós, sosiedade sivíl rekomenda ba governu atu lalais halo jestaun urbanizasaun ne'ebé di'ak, efetivu no efikás, hodi minimiza problema sosiál ba komunidade sira iha futuru. Se Estadu ladún kriativu, ou governu ladún kriativu atu halo, haree ba asuntu kalamidade. Tanba ne'e ita bolu kalamidade, tanba ne'e bahasa karik dehan bencana. Kalamidade ne'e ho eskala boot, ita bele dehan katak ne'e kazu nasionál. Maibé situasaun hanesan ne'e repete hela de'it. Ha'u, uluk ha'u akompaña iha primeiru governu, ha'u akompaña espertu ida. Ka primeiru governu mak atu kontratu ema husi Portugal, atu halo planu urbanizasaun iha sidade Dili. Tanba natoon ne'e sira mós mai Fundasaun Haburas. Natoon ha'u seidauk diretór maibé ha'u sei staff biasa. Sira halo diskusaun ho ami, ema Fundasaun Haburas sira atu oinsá bele partilla diskusaun, hanoin diskusaun, oinsá bele dezenvolve sidade Dili ne'e para ne'e sai di'ak liután, para bele minimiza problema sosiál sira ne'ebé mak mosu. Sosiedade sivíl rekomenda ba governu, liuliu oitavu governu, hodi kria ekipa nasionál ne'ebé forte, hodi halo jestaun ba riskus naturais, liuhusi peskiza ne'ebé kualidade, ho planu, ho sustentável. Se ita-nia iha 19 anos ne'e mak ita-nia governasaun fó kriativu, fó halo dezenvolvimentu konseitu ne'ebé mak sustentável. Entaun situasaun foin daudauk ne'e ladún grave ida. Iha tanba, ita hanoin fali tanba iha 19 anos ne'e seidauk iha implementasaun ba planu urbanizasaun ne'ebé mak di'ak. Ne'e seidauk iha. Uluk iha hanoin tiha ona maibé atu implementa ne'e to'o agora seidauk iha. Sosiedade sivíl mós hato'o ba governu hodi halo reflesaun liuhusi asaun konkretu sira, hodi halo planu jestaun polítika, kria lei ne'ebé forte no sustentabilidade, hodi bandu komunidade halo uma iha fatin risku sira, liuhusi estudu no peskiza ambientál ne'ebé di'ak no kualidade. Tuir peskiza ne'ebé halo husi akadémiku, kada tinan iha kapitál Dili, beibeik mosu inundasaun no dala ruma mosu erosaun, ne'ebé afeta tebes ba komunidade sira-nia moris, tanba governu sentrál la iha konseitu urbanizasaun ne'ebé di'ak, la iha planu desentralizasaun ne'ebé adekuada, la iha medida realokasaun fatin ba vítima sira ne'ebé ho sustentabilidade, no liña koordenasaun entre liña ministeriál ladún la'o di'ak. Fatór seluk tan mak la iha sustentabilidade lei hodi regula sidadaun sira ne'ebé hakarak harii uma ka hela fatin iha kapitál Dili. Parte akadémiku mós nota, atitude ou karáter husi ema no komunidade ne'ebé la iha konsiénsia kontribui mós ba inundasaun no erosaun iha sidade Dili no munisípiu sira. Prontu, primeiru, tanba saida maka tinan-tinan inundasaun mosu sempre ita-nia komunidade sira sempre afeta. I iha 2020, i ha'u hanesan observa katak situasaun iha 2020 ne'e, situasaun ida ne'ebé mak diferente tebes ba tempu ida ka tinan 20 ka tinan 20 resin liubá. I tanba saida maka ha'u ko'alia hanesan ne'e, tanba parese ita hatene katak iha Dili, ita-nia urbanizasaun sira ne'ebé mak mai agora. Konseitu urbanizasaun ne'e ema dehan mudansas sosiedade sira ne'ebé mak iha área rurais, ne'ebé mak sira mai iha sidade. Agora, kuandu mudansa sira ne'ebé mak hanesan ne'e, ita-nia governu ne'e la iha planu ida ne'ebé mak adekuadu, quer dizer que prosesu sira ne'ebé mak hanesan ne'e bele afeta duni. Ita-boot sira haree, saida mak ita-nia governu halo. I depois de inundasaun iha 2020, ita-nia komunidade sira afeta, vítima barak. Agora, vítima sira-ne'e, kuandu depois de rekupera, saida mak governu halo. Ha'u fó ezemplu kazu ida ne'ebé mak iha, por ezemplu, iha mota Bidau, Mota Klaran. Ita-boot sira haree iha mota leten sira-ne'e iha altura 2020 ne'e afetadu tebetebes. I depois de afetadu, governu konsege atribui sasán no osan sira ne'ebé mak sira halo. Devia ser atribui ona sasán sira hanesan ne'e, governu buka medidas ou mekanizmu oinsá mak atu realoka sira ba fatin sira ne'ebé mak seguru, ou bele harii fatin sira ne'ebé mak seguru ba sira, i afinal das contas lae. I depois de atribuisaun sasán sira ou osan, i governu husik i ema mai halo fila fali. I ne'e primeiru. Segundu, I ema dehan inundasaun sira-ne'e mosu, talvés ita fó sala ba malu, maibé mós ho atitude ka karakter ita ema ninian. Agora, saida mak ita ema presiza tenke iha konsiénsia para atu halo. Agora, ha'u identifika, por ezemplu, ita-boot sira haree, ita iha Dili ne'e, ita karik iha mota boot ne'e ka iha haat ida hanesan ne'e. Por ezemplu, mota Comoro. Mota ida iha Aitarak Laran, hanesan. I mota Taibesi ka Balide, besik eskola Rui Sinati, no Bidau, ba to'o iha Bidau Mota Klaran. I depois iha Taibesi Becora. No mós iha Becora Mota Ulun. I mota sira-ne'e, kuandu ita-nia governu la kuidadu di'ak, ita-nia autoridade lokál sira, kuandu la kuidadu di'ak, ne'e posibilidade, kuandu mota udan boot, iha, ita afeta duni inundasaun. Saida mak tinan rua, ita-boot sira observa, ita-boot sira haree. Ita iha tan mós fatin ida ne'ebé mak ita bolu dehan rawa-rawa. Ha'u la hatene Tetun atu rawa-rawa ne'e dehan nusá, mas iha Caicoli ne'e ha'u atu konsidera fatin rawa-rawa. Ne'ebé maka tuir loloos ne'e ita-nia komunidade sira labele barak liu konsentra iha ne'ebá. I ita hatene katak kuandu ita ko'alia kona-ba konseitu dezenvolvimentu, i dezenvolvimentu ne'e bele fó impaktu pozitivu, iha mós impaktu negativu. Fó impaktu pozitivu ne'e mak karik iha dezenvolvimentu ne'e bele halo dezenvolvimentu movimentu, uma, ho estrada sira ne'ebé mak di'ak. Maibé fó impaktu ba ita-nia sosiedade sira ne'ebé mak bolu iha ne'ebá iha penggusuran. Iha momentu penggusuran, ita la koloka, rekoloka fila fali ita-nia komunidade sira, oinsá mak sira bele hetan fatin ida seguru. Tantu governu rasik kuandu gusur ne'e, governu bele atribui osan ne'ebé mak tuir ezijénsia sosiedade ida nian. Maibé dala barak kuandu gusur tiha, nia halai fila fali ba iha mota ninin. I nia halai fila fali ba iha Lagoa de Tasitolu. Nia halai fila fali ba sa'e ba foho leten. I kuandu ita iha ne'e ha'u identifika ita-nia iha rai Sadere ka. Ne'e kuaze hahú husi Cristo Rei to'o mai iha ne'e, ne'e kuaze barak la halimar ne'ebé mak ita labele konta. Kuandu ita-nia governu iha futuru agora la antisipa ida-ne'e, quer dizer que iha posibilidade Dili ne'e, momentu balu sei sai fali hanesan tasi ka, iha ne'e. Tanba saida? Tanba karakter ita ema ninian, ne'ebé maka la iha konsiénsia atu halo tuir ita-nia hakarak, la tuir indikasoens ruma ne'ebé mak mai husi Estadu, i piór liu governu ka Estadu husik ema sira-ne'e halo movimentu, halo atividade ruma, la iha kontrola husi ita-nia governu. Ida-ne'e bele afeta ita-nia sosiedade iha futuru. Iha parte seluk, Diretór Jerál Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl, Ismael Babo, hateten, wainhira mosu dezastre naturais iha sidade Dili no munisípiu sira, Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl ne'ebé hamahon an iha Ministériu Interiór hala'o nia knaar bazeia ba enkuadramentu legál ne'ebé eziste iha Timor-Leste, hodi haree liu ba prevensaun dezastre naturais, no apoiu emerjénsia no rekuperasaun sira, hodi kontinua halo monitorizasaun no implementasaun sira. Papél importante liu maka haree liu ba prevensaun dezastre naturais, i mós apoiu emerjénsia, i mós rekuperasaun, i além de rekuperasaun, kontinua monitorizasaun, implementasaun rekuperasaun sira-ne'e. Diretór Jerál ne'e mós esplika liután, Protesaun Sivíl hala'o nia servisu bazeia mós ba giaun Nasaun Unidas kona-ba dezastre naturais nian, ne'ebé halo prevensaun durante dezastre, depois dezastre, no sai koordenadór jerál hodi fó apoiu emerjénsia, prevensaun no rekuperasaun sira. Nia mós hatutan tan, lei protesaun sivíl proibidu populasaun hela risku sira. No iha lei orgániku no dekretu protesaun sivíl deskreve mós ema ne'ebé hakarak uza utilizasaun rai no fó kompeténsia ba Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl hodi implementa tau orden públika ba sidadaun ne'ebé hela iha fatin konsidera risku ba dezastre naturais. Iha lei protesaun sivíl, i deskreve ona katak proibidu ba ema ou populasaun ne'ebé atu hela iha área sira ne'ebé risku dezastre nian. I mós iha deskreve mós kona-ba utilizasaun de solo, utilizasaun rai, i ba dezastre naturais ninian. Ho nune'e maka agora daudaun Diresaun Jerál ne'ebé superviziona iha mahon Ministériu Interiór, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ninia supervizaun, ha'u hanesan Diretór Jerál iha diresaun haat. I Diresaun Nasionál Jestaun Risku Dezastre, Diresaun Nasionál Protesaun Patrimóniu Públiku, Diresaun Nasionál Prevensaun Konflitus Komunitária i Diresaun Nasionál de Bombeirus. Iha sorin seluk, Sekretaria Estadu Meiu Ambiente, Demetrio Amaral, rekoñese katak dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl fó hanoin ba ita hotu atu halo investimentu ne'ebé metin no forte ba ambiente. No rekomenda ba liña ministeriál sira hodi aprezenta rejime jurídiku ba planu fiskalizasaun ordenamentu territoriál, hodi halo kuadru legál bandu populasaun ba hela iha fatin risku sira, no presiza iha rejime jurídiku hodi halo klasifikasaun ba uza rai no mapamentu. Ha'u hatene liñas ministeriais sira ne'ebé aprezenta tiha ona rejime jurídiku ba ordenamentu, planifikasaun no ordenamentu territóriu. Ita espera Konsellu Ministru iha tempu badak bele halo aprovasaun. Kuadru legál ida-ne'e importante la halimar atu asegura intervensaun sira hodi minimiza ema ba hela iha fatin risku sira. Ida segundu, ita mós presiza iha rejime jurídiku ida ne'ebé ko'alia kona-ba klasifikasaun de uzu de solu. Portantu, ita presiza duni iha rejime jurídiku klasifikasaun de uzu de solu. Ita presiza mós mapeamentu ida ne'ebé rekoñese vulnerabilidade ambientál ka dezastre ambientál hanesan foin daudaun, bolu dehan dezastre sira kauza husi induzaun klimátika ninian. Atu nune'e ita fó hatene ba ita-nia populasaun sira área mota ninin ne'e mota, labele ba halo abitasaun, tasi tolu ne'e área ba lagoa ida ba tasi ne'e. Se ita halo reklamasi karik ne'e buat seluk ida, mas ida-idak ba harii nia uma tama iha tasi ninin sira fó risku ba ita-boot sira-nia, sira família nia oan sira, ita-nia komunidade nia risku rasik. Portantu, ita tenke hasa'e ita-nia reziliénsia, hasoru dezastre sira husi induzaun klimátika, komprende didi'ak risku sira ne'ebé ita sei enfrenta, ita-nia família sei enfrenta. Nia mós esplika liután, sidade Dili daudaun ne'e sai vulneravel ba parte tolu, hanesan tasi nia level sa'e, komunidade, empreza no instituisaun barak mak halo perfurasaun ba bee no posu, no ida seluk tan mak sedimentasaun. Ita hatene katak inundasaun Dili, bele dehan katak dezastre ida foin daudaun ne'e kuaze besik 50% ne'e iha Dili. Dili iha vulnerabilidade tolu. Vulnerabilidade ida primeiru maka tasi nia level ne'e sa'e. Tasi nia level sa'e husi sientista sira hatete dehan 5,5 milímetros por ano. Ne'e setengah senti, lebih dari setengah senti per tahun. Se ita sura tinan 50, ne'e 25 centímetros lakon, besik 30 centímetros lakon. Ne'e impaktu boot ba área sira ne'ebé ohin loron badak liu tasi tiha ona. Segundu, ita ninia populasaun sira iha halai Dili no empreza, instituisaun barak iha Dili laran, barak mak halo perfurasaun ba bee. Bainhira ita halo perfurasaun ba posu to'o 50, 60 centímetros, oh, metros, sidade Dili submerge, neineik, neineik tun. Vulnerabilidade ida terseiru mak sedimentasaun. Sedimentasaun ne'e liga duni ho saida mak ita husu, Bainhira ita estraga floresta sira iha foho leten sira, ita sunu lere, ita bá halo abitasaun arbiru de'it iha fatin sira iha foho leten be rai lolon liu tiha ona 40 graus, 40 derajat sudut ne'e. Ne'e ita halo rai ne'e molik liután, rai ne'e naran saida, bainhira udan boot mai, nia fase hotu rai topsoil sira ne'e, bolu runoff, erosi permukaan. I bainhira kresimentu erosi permukaan ne'e maka'as tebetebes, sedimentasaun sira-ne'e sei akumula iha mota, valeta. Bainhira mota ho valeta sira simu bee ho velosidade ladún maka'as, neineik-neineik, valeta ne'e sai badak liután, mota ne'e sai badak liután. Bainhira mota ne'e sai badak liután, udan ho tempu naruk, oras 2, oras 3, ne'e mota liu ona estrada, sai estrada, tama bairru sira. Hanesan Sekretaria Estadu Meiu Ambiente hato'o mensajen ba sidadaun hotu katak Timor-Leste sai hanesan nasaun ida vulneravel tebes ba dezastre naturais, ho nune'e nu'udar timoroan, ita hotu presiza konserva ambiente, kuidadu ho di'ak, se di'ak liu investe iha ambiente, no fatin ne'ebé ita labele hela husik ba ambiente naturál, hodi kontribui oksijéniu, bee moos no rai bokur ba ita. Ba inan-aman sira hotu iha territóriu nasionál Timor-Leste, polítika, empreza sira hotu, ita hotu hatene katak Timor-Leste nu'udar nasaun ida husi nasaun númeru 10 ne'ebé vulneravel ba dezastre naturál. Dalan ida de'it atu halo Timor-Leste sai reziliente liu ba dezastre, bainhira ita konserva ita-nia ambiente, ita investe ba ambiente, ita kuida ita-nia ambiente, fatin ne'ebé la'ós fatin ba hela, fatin ba ita-nia ambiente naturál, husik ba ambiente naturál hodi bele kontribui oksijéniu ne'ebé moos ba ita, bele kontribui bee moos ba ita atu bele prodús ita-nia ai-han, no Timor-Leste bele reziliente liu. Hatán ba preokupasaun no rekomendasaun husi sosiedade sivíl no akadémiku sira, governu liuhusi Diretór Jerál Dezenvolvimentu Rurál, Ministériu Administrasaun Estatál, Rosito Guterres hateten, oitavu governu prioritiza medidas relativas ne'ebé relasaun ho organizasaun urbanu no abitasaun ba populasaun sira. Ministériu Estatál nia knaar mak halo vizaun ba longu prazu kona-ba polítika podér lokál, desentralizasaun administrativa, koordena servisu ho interministeriál sira, hodi buka medidas ba médiu no longu prazu, no halo planu reorganizasaun área urbana, liuliu ba área ajitasaun hela fatin sira, no objetivu atu evita labele akontese nafatin dezastre no lori risku ba populasaun sira-nia moris. Ita akontese dezastre naturál ne'ebé ke rezulta inundasaun, rezulta estragus lubuk ida. I ida-ne'e hanesan parte ida atu oinsá para governu ba oin tenke prioritiza ona medidas ne'ebé mak relativamente iha relasaun ho organizasaun, reorganizasaun urbana no mós abitasaun ba ita-nia populasaun sira. Em prinsípiu estatál, Ministériu Administrasaun Estatál ho ninia knaar katak, além de vizaun ba longu prazu nian kona-ba polítika podér lokál no desentralizasaun administrativa, estatál rasik mós ho dezastre naturais ne'ebé ke iha, halo servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl no mós MSSI, i no mós interministeriál sira, para atu hahú buka medidas, portantu, medidas médiu prazu no mós ba longu prazu. Portantu, haree husi pergunta sira hanesan ohin, dehan katak oinsá polítika ba oin, sin, estatál hahú hanoin ona katak polítika para atu evita dezastre naturais atu akontese iha fatin hanesan, ba iha, no lori risku ba ita-nia populasaun sira, no mós oinsá aposta ba iha planu reorganizasaun área urbana sira, liuliu ba abitasaun hela fatin sira. Porque estatál depois de aprende husi inundasaun ne'ebé ke akontese iha tinan hira tuir malu, portantu, iha 2020, médiu entre 2019 akontese, i agora 2021 ne'e mais grave tan akontese. Ho ida-ne'e sai hanesan lisaun ida ba ministériu tuteladu sira. Nia mós reforsa liután, knaar importante estatál maka oinsá mobiliza autoridade lokál sira, halo aprosimasaun no diálogu ne'ebé la obriga komunidade sira hodi muda no buka nafatin solusaun ne'ebé sustentável no integradu. Ba estatál ami-nia knaar maka ne'e, oinsá para mobiliza ita-nia autoridade lokál sira para ba futuru oinsá para atu halo uma iha bairru ida, iha suku ida, iha aldeia ida karik, bele bem organizadu, para nune'e labele prejudika ba iha inundasaun sira ne'ebé ke durante ne'e akontese. Porque kauza ida entre hotu-hotu nia inundasaun maka tanba ita la fó espasu ba sistema drenajen, to'o ikus, ita bele populasaun balu hela mota ninin, depois to'o ikus rezulta duni ita-nia populasaun duni mak sai vítima. Liuliu sira ne'ebé mak halo hela uma. Tanba ne'e estatál sei la halo aprosimasaun ida ke obriga ema tenke halo ida ne'ebá, lae, mas estatál sei buka meius oinsá para bele halo aprosimasaun, halo diálogu, halo needs assessment ba ita-nia populasaun sira. Para nune'e sira bele muda fatin ou ita buka solusaun ida ke sustentável no integrál. Diretór Jerál ne'e mós esplika, wainhira akontese dezastre naturais ruma, Ministériu Estatál asume nia knaar bazeia ba diploma estatál númeru 2/2021, kona-ba kriasaun Unidade ba Risku Dezastre Naturais, ne'ebé kompostu husi liña interministeriál sira, liuliu iha nivel tékniku no operasionál sira, hodi hola medidas emerjénsia. No Ministériu Estatál mós mobiliza autoridade lokál sira hodi halo levantamentu dadus ba família afetadu no estragu sira. Em princípio, depois akontese, dia 4 de abril, depois akontese, iha momentu ne'ebá kedas, totalmente estatál asume nia knaar konforme o diploma interministeriál número 2/2021, kona-ba kriasaun de Unidade de Jestaun ba Risku Dezastre Naturais. Ke ne'ebá ne'e kompostu husi ministériu tolu, inklui Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl. Portantu, iha Ministériu Interiór, ne'e maka Protesaun Sivíl hanesan tutela ba, para atu koordena nivel tékniku, MSSI no mós estatál. Liga ba pergunta ohin, kona-ba estatál nia knaar no koordenasaun oinsá. Ho unidade, kriasaun unidade ida-ne'e, maka iha mós nivel tékniku no nivel operasionál, ita kria tan diresaun nasionál sira, diresaun jerál sira, atu komesa dezde akontese, halo ona medidas emerjénsia sira. Portantu, medidas saida ita responde kuandu iha tempu menus husi semana ida. Portantu, ne'e mak medida sira altura ne'ebá koordena MSSI para halo ida-ne'e. Agora, em relasaun ho perguntas ba nivel komunitáriu sira, autoridade lokál sira, iha ne'ebá kedas kuandu dia 7 mai oin, depois de ita-nia responde ba emerjénsia, portantu, fó hahán tasak ba ita-nia refujiadu sira, estatál retoma nia pozisaun para oinsá atu mobiliza ita-nia autoridade lideransa komunitária sira para bele preparasaun ba iha medidas governu nian ba médiu prazu nian. Saida mak ita halo maka ami tenke informa ba autoridade lokál, no mós autoridade komunitária sira, hanesan mós ita-boot sira akompaña iha altura ne'ebá, se la sala iha dia 10 liu, Primeiru-Ministru rasik mós tun diretu ho Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál para halibur xefe do suku sira ne'ebé lideransa komunitária sira iha Dili laran tomak iha Ministériu Finansa, para atu halo saida, para atu orienta, koordena i mobiliza sira para medidas kurtu prazu, no mós ba medidas médiu prazu ne'ebé ke mais posivel ita bele halo. Maka hanesan agora daudaun ami halo, katak ami koordena ona para atu halo levantamentu ita-nia vítimas, portantu, vítimas de família afetadus, infraestrutura estragadu sira, ou danus, estragus infraestrutura, no mós setór privadu sira ne'ebé ke levantamentu ita la'o tiha ona. Tanba ne'e, estatál, hanesan Ministériu Sentrál, la halo servisu mesak. Estatál koordena liuhusi estrutura autoridade lokál sira. Porque autoridade lokál ne'e hatuur ona sira hanesan reprezentante governu sentrál iha nivel lokál no komunitáriu. Kona-ba asuntu prevensaun, Ministériu Estatál mós identifika ona fatin sira iha kapitál Dili ne'ebé sai fatin ba risku dezastre naturais, hanesan iha Mota Ninin, iha Rai-Lolon, Tasi Ninin, no mós fatin besik lagoa sira, atu nune'e governu bele buka solusaun ne'ebé di'ak, integradu no sustentabilidade. GMN Lovers, akontesimentu dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl fanun ita, fanun ema hotu, liuliu ba governante sira, polítiku na'in sira, atu jere nasaun ne'e ba oin ho di'ak. No sai reflesaun ba ita hotu, atu kontribui liuhusi asaun konkretu sira, se ita halo reflesaun beibeik, maibé la liuhusi planu asaun konkretu, ita labele muda situasaun nasaun ida sai di'ak liután iha futuru.